Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amariel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nilari ti damo akaayan ayat ko. Inayat ko iti kastaunay. Nang runa idinaaddaan kamin iti anak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mariel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Kasla saan ka makaid na? Ay, diyak ngamin makontak ti cellphone ni Larry, nanang. Ha? Manumutan nga aldaw akastoy. Di na pa'y kumustaan ni baby. Amangan numakumikum laeng, anak ko. Sapay kumata kasta. Malidaya anak laeng, gaputa sigud mo't asaan akas dyan ni Larry. Kanayon nga ag-update kada kami nga agina. Sa di naman ti papanan na. Italaang akastoy. Ha? Diyak kaya ti agpanunot iti saan anasaya at kankwana. Panagkunak. Adda saan anasaya at nga aramidan na. Anya? Diyak ka muna anyat aramidag, friend. Amangan no makumikum laeng. Ngam panagkunak kat saan. Ngamin, idi, kat oray makumikum. At dalata oras nang ag-update kada kami. Sa dino ngay nga tante, ayan na. Diyak nga rod mo. Iso anak ko na kaninanang. No bilang awan pa'y update na aging gainton umay alawas. Mapanak ija ayan ni manang na. Salud-sodak no amo na ti ayan ni Larry. Awan, nasaya at day taan na panunot mo, friend. Sigurado nga addaam mo ni manang na. Nasaya at ay may kamariel ading ko. Wan manang, kinapudno na. Diyak na katurturog iti mano arabi eh. Gapo iti kapapanunot ko ni Larry. No sa dino nga tanti ayan na. No kumusta nga tan? Ay, pasensya ka la ko man, Mariel. Ngamnas kan nga ibagak kan ka tinakuna sakbaya nagpakada kanyak. Ha? Pakawanam ko matikamsat ko. Gaputa saan pa'y anak kasagana iti responsibilidad kas amati anak yo. Anya? Day tatimbaga na kanyak. Sakbaya pimanaw. Nakuna na amapan agsapol iti panggadan na. Kasta unay kano abain na kadagiti kakabagyam. Gaputa awan may pakita na. Anya? Isu na lang, tasaan namat nga imbaga no sa dino ti papanan na. Ngam saan ka madanagan? Tamo ka safe ni Larry iti napanan na. Ay, Di ka madanagan, tapno may papan iti anak yo. Tumulong ak iti suporta. Nang runa ita, ta baby pay laeng. diyak amo no apay anaaramid ni Larry kanyak ti kastoy na anak. Ala, husto na, anak ko. Iti ka ano man. Sa anak mo't nga agrekreklamo. Numasit ti matgadan na no daduma. Adamot trabaho. Iso nga ayos laeng. Ngam no apay akalaat-latan at tinalikodan na kami iti anak mi. Ay, pagkalmaang tirik naman ako. Saan ka kumaunay nga agpanunot? Saan anasaya at ti epekto na itibag iti stress? Nanang. At dantulat taal daw amamiris na abidot ti panang talikod na kada kayo. Gapulaeng itinagrabaw arason. Sapay la kumata saan? Sapay la kumata makaamiris. Katag subli kada kami. Ay atek unay ni Larry. Nga oray kas jay ti inaramid na. Mariel, pudno ka di tinadamag ko? Ah? Anya day ta, friend? Adda nga min nakaibaga kanyak. Nagdatdaton ka no ni Jason kan ka. Ha? Nasingpat ni Jason. Awan makunakkan kwa na para kan ka. Kan may sa. Tawon mat tan tinaglabas manipod pimanaw ni Larry.
Panagkunak, saanen nga agsublipay dayjay. Dayta nga ro ti pampanunutak. Jack mailibak nga adamot panagayat ko ka ni Jason. Ngam kasanon ni Larry no bilang lang. Di mon panunutan ni Larry. Tanupudno ti panagayat na kada kayo nga agina. Saan na ko mga inaramit ti kasyay? Nga uray la imabot iti manu atawan. Sa bagay matkit di ah. Isong awan dakas na, no ikam ni Jason iti chance na. Addaken ka dayta anak ko. No siya, awan parikot no bilang tamakiayan ayat ka. Nanang, Tinapatag kat saan mo abaybayan ti anak mo. wen, nanang. Ikamlata iti oras mo. Kanti kanayon ko nga ipalpalagip kan ka. Pilyam tay lalaki ang maaklon na tinapalabas mo. Ay na, nagpintas matanda ti kwentas a regalong kanya, Jason. Agyamanag, ha? Deserve mo ti may kaniti kasta, Mariel. Sika talaga. Oh, at tuy matigatas kan diaper para kini baby. Ha? Idi na udi ang napanak iti balayo. Nakita nga do ti ay ayam na. Isu asaanin nga ay ayam ti ginatang ko para ken kuana. Gatas laengan, tapno ad dapay alumukmag. Agyaman na ka talaga, Jason. Pagyamanak unay, gaputa mariknak asaan laang asyak ti ay ayatam. No di kat, napatagkan ka ti anak ko. Awanan yaman na. No kasano ti panagayat ko ken ka, kastamat iti anak mo. Ipatpatig ko unay ti anak mo. Kas pudpudno nga anak ko. Magustuhak man ti kinasingpot dayjay a Jason anak ko. Nanang, Nadayaw kan na respeto. nasingpat at talaga ni Jason, nanang. Kinapudno na. Manipod, nagayan ayat kami. Awan pa'y napuuta ka nagapaan mi. Kasta ka di anak ko. Ay na nagsaya atan no kasta. Kat sapay la kumatag tultuloy dayta. Wan nga ro, nanang. Napakumbaba nga mi ni Jason. Kandi na kayat nga agap-apa kami. Kasta ka di. Ay sapay la kuma nga rod ta saan nga agbalbaliw ti kasta nga ugali na. Kan sapay la kuma ta isun ti lalaki aparakan ka. Among friend, makunak anagasat ka iti boyfriend mo. Taapay anak ko nam dayta. Wana, gapot amin kan kuha na ti kinasingpot ti may sa alalaki. Abirbiro kan ti may sa babae. Wan nga rod. Nagasatak. Gapu ta iti kinaado ti babalasang amabalin na nga arman. Kat siyak pa'y lang a single mom tinagustuhan na. Amom, awan pilpilyan ni Ayat. Uray man no ado dita ti babalasang. No si kamot ti kayat na. Di si kalat ta. Sa bagay matkit di ah. Iso amakunak anagasat ka. Sapay la kuman. Ta isunto ti kagasat mo, friend. Mariel, adda ko makayat ko nga ibagakin ka. Anya dayta, ibagamon. Panagkunak, umdas matan ti urnong ko. Kayat ko mga kalaysatan. Dayta, ket no manugot ka. Ha? Ngam saan ka nga apuraen? No ko na mga aguray pa'y, maawatan ka. Jason, awan ti makagapo. Tapno saan na ka umanugot iti ibagbagam. Kinapudno na. Dayta ti ururayang nga ibagam kanya. Ha? Kayat mo asawen, mayat kan apa ikalay sa kanyak? Uwan, kat masigurado nga iti kaanuman. Sa anak nga agbabawi iti daytoy a desisyon ko. Kaya't mo asawan, saan ako niyang trabaho? Wen, dito'y kalata ko man balay. Awiram ni baby. Umdasan asyak ti agtrabaho para kada tayo. Kastamat tan kininanang. Ha? No maipasimbak na ito'y samot ti balay, mangrugi kalangan iti basit a pagtagilakwan. Tapno mabantayan mo't lang ni baby. Ken tapno saan ta na mangala iti para awawir.
Agyaman ako na, Jason. Agyaman na ka talaga. Awanan yaman na, si kakit dimet. Agasawatan. Isungarod a pagsaritaan ta ti amin abanag a pagsayaatan ti pamilyata. Ket dito'y kalatan balay. Tapno saan kamat unay a mabannog. Hello, Manang Divine? Hello, Mariel ading ko. Kumusta kayo, Matan? Okay laang, Manang. Da kayo? Kumusta? Ha? Kwa? Nasayat maglata. Aywan gayam. Amangan no saan ka busy ta alawas. Kwa. Saan matkit di, Manang? Apay ka di? Birthday nga minti inauna nga anak ko inton Merkules. Umay kayo kuma. Itugot mo ni baby. Kailiw mo matan ang makita. Oh, sige, Manang. Umay kami, iti anak ko. Anya, mapan kayo ijay ayan ti kabsat ni Larry ko naman ako. Wan ko ma, Nanang. Imawag namin iti kalma ni Manang Divine. Kasangay ka no ti inauna nga anak na. Kat inimbitaran na. Anya, Kan maysa, kailiw da ka nung maten ni baby. ay kat impakadam ka din iti asawam. Kasarita ko mapailaang. Masiguradok apat ganak. Nanang, no anyaman tinagkurangan ni Larry. Kan no anyaman dagiti parikot iti nagbaotan mi. Saan akaraman ti kabsat na. Nasingpat ni Manang Divine kanyag. Iso nga uray awan kamin ka ni Larry. Ibilang kulat ta apagayam ni Manang Divine. Mala, mangan kalat ta Mariel. Kabayatan ang nakaturog ti anak mo Jessiled. Wan Manang, kat mangan tayo Ala, mangan kalat ta. Nasuya ak iti angot ti makanta da kami ngamin tinagluto itay parbangon. Mangantan, Mariel. Agsangutan amangan. Larry? Oh, nasdaaw ka, nakakita kanya. Ada kagayam. O ala, agsarsarita kayo pa. Taas si kaswak dagiti daddo maabisita. Apay asaan mo ngayon pakaam mo? Nga ada kagayam mo dito balay ti kabsat mo. Diakon impakamukan ka. Gaputa amangan no saan kayo nga umay. Numaamuam nga daak ditoy. Anya? Mariel, damag ko anak asawa kagaya man. Wan? Iso ni Jason. Kasta ka di. Ala, mangantapay nga muna. Agsarita tayong itong madamdama. Saan nga ang angaw ti inaramid mo? At tinalikodan na kamilatan akaslaawan ang yaman na, Larry. Aklo na ka nagpindutak. Amok da ita. Kinapuno na. Aging ga ita. Kat iso ti pagbababawyak. Nagbalinak atakrot. Sa ita, kayat mo ti makisinubyan kanyak. Anyat pa nagkitam kanyak. Ay ayam, apanawam laang no kayat mo? Subliam no kayat mo, kasta ka di? Ha? Iti ka anuman. Saan nga excuse ti rason? Asaan anak kasagana? Tapno talikudam ti anak mo? Tandaan am dayta. Awan ka kadagiti panawon ang masapul da ka. Sa ita, kayat mo ti agsubli. Agpanunot ka kumaan na imbag, Larry. Naladawon ti amin. Nagkita kayo kini Larry ija ayan damanang na. Wen, jakmat ngamin amo nga dagayam ijay. Naamukla ko mga ada ijay. Saan kami kumananapan ka ni baby? Amok no anya ti kayat asawan ti panagsangit mo. Amok aging ga ita. Kat adalat ta panagayat mo ken kuana. Saan ka met ama babalaw no bilang laeng? Gaputa dalakit nga rod anak yo. Saan, Jason? Juan, ada anak mi. Iso ti ama ni baby. Ngam saan ang nagbalin a responsable nga ama ti anak ko? Imayak ta kayat ka akasarita, Larry. Ha? Kas itinakunam idi na minsan, nga awan ti closure ta. Daytoy nga rodan ti maudi. Mariel, apay akas tamot ng tibagbagang. Gusto ka, itinakunam kanyag. Nga adalat ta panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka. Tas ika nga rod ti ama ti anak ko. Nga madaan ako iti asawa ita.
Mariel, ay ayatan ka unay-unay. Imadayo ka, tapno agtrabaho. Kat iti pa nagsubli ka, kat data kumapailangan. Ngam saan gaya mo na mabalin. Wan. Ni Jason, tinangpuno ka dagiti amin ang nagkurangam. Iso asaan nak ang mapabasol no inayat ko ni Jason iti kastaunay. Asawa kon tanagkalay sa kamin. Iso alipatan na kon. Ay ayatak ni Larry, ngam ingkarigatak alinipat ti amin kada kami. Gaputa adda ni Jason iti biyag mi nga agina. Asaan anang baybay akada kami, akas iti inaramid ti ama ti anak ko. Saan mo na nagpakpakita ni Larry kada kami? Manipod iti naudi apa nagsarita mi. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman nagpagayam Mariel iti daytoy apakasaritaam. Husto ti inaramid mo, asaan mon asinublian ni Larry. Gaputa idida mo pailaeng ket impariknana asaan anapudno kan ka. Ni Jason ti makuna anapudno, gaputa inaklon na ti amin mo. Sapay la ko ma, tagtultuloy ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mariel. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinaga na Sylvia. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. Ilinged dak itinaga na Sylvia. Kayat kumamat apay drama ti pakasaritaa ken ayat. Tabareng makaipaay iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Sylvia. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Anya ti kunam, Sylvia. Lima miisan kan ni Roy? Kasta nga ron ti panagriknak, friend. Kasano, manmanunak matan nga awagan, wano i-text. Ay na, friend. Amangan mat no di sila ang. Kasta nga tangag paiso, friend. Saan ko nga amo? Amangan no busy nga agpaiso. Siyempre, ado mat ti pakakumikuman na iti pagtrab-trabahuan na. Sapay ko takas tangag paiso, friend. Sigod matakanayon na awagan. Uray no busy dayjay. Adamat latta panawan na kanya. Nagimas matinto yung lutom nga adobo anitib a manok manong astor. Sakit adapay salad nga ugot ti sayuting adda sausawan na abugong ken kalamansi. Di mo unay kaadwan ti mangan si ka Sylvia. Ha? Ita man tabagim, lumukluk magkan. Si kamat manong. Kasla iparparit mo matan amangana. Saan mo't nga iti kasta? Ngam masapul aki sayamot at itimbang mo. Kita man day talangam. Ala, wen manong. Nawa na ko ni tiganas amangan. Ne. Apay ngay at tumakdar ka. Saan mo pa'y nga inibus ti karga ti pinggan mo? Awanan ganas ko amangan. Mangan kalatan dita. Naglukon. Nagpasugnod kit din. Hoy, Silvia. Apay akas lamang manggag ko itay. Akas na dadi yung nagkinawatan ka ni Manong Mau. Kasanumat nga mintata. Nagimas ti pandangan ko. Ngam dinilaw kit din ni Manong ti pandangan ko. Naawan na ko na itiganas. Ay, da kayo at talagang agkabsa. Awan lakat, hindi yung pagapapaan. Ni Manong atatang.
Sapay nagimas ti sidaan. Mga anak kumapay, nga makapasurunmat ngamin ni Manong. Mala, bayaan mo ni Manong Mau. Amang ano ang angawon na kalaang dayjay. Saan nga angaw ti kasjay, tatang? Talaga masuruna? Roy, agyaman nak tainawagan nak matlangan. Manumat nga daw asanta nakapagsarita. Inawagan ka, tagayat ko nga kita ta. Ha? Kasta ka di? Kaano? Sa dino ti pagkitaan ta? Ibagam laang. Iti restaurant asigo na pagkitkitaan ta. No saan ka busy, agkita ta itamat lang. Saan nakabisita? Day off ko. So sige, umanugot ak nagkita ta. Alang Rod, umuna ako niti pagsarakan ta. So marunukan tulangan. Okay. Urayan nak lang arudan ni Jay. Agpala sa klabiit. Roy, itay pa nga data dito yung restaurant. Ngam, apay adi ka matlagorderan iti makan. Alay, agorder kalatan iti kayat mo. Sika ngay, saan ka kadiamangan? Ang anak itay, sakbay nga mayak ditoy. Iso anap sugak pa'y. Kasta ka di? Wen, ala, agorder ka niti ka na. Takalpasan ti pandangan mo. Adanas kan nga ibagakin ka. Ha? Anya ka diti ibagam. Apay adi mo pala ibaga ita. Mangan ka pa'y. Madamdaman ton nga ibagak ti kayat ko nga ibaga. Ita tanalpas ka na nangan. Ibaga kon ti kunak nga ibagak. Anya ka diti ko nam nga ibagam kanyak, Roy. Silvia, agwin na swastan. Apay matanakas ta, Roy. Anya ti basol ko kan ka. Awan ti basol mo kanyak. Ngam na amiris ko. Asaan kagayaman nga ay ayatan. Pakawanin na ko ma, Silvia. Nagsakit matanda ito'y apan nakiwin na suwas mo kanyak, Roy. Kunak man nupod no nga ay ayatan na. Ngam, apay akayat mo matan nga agsinata. Kas itinakunak. Naamiris ko. Asaan kagayaman nga ay ayatan. Amo ka na sakit. Ngam addan sa bali nga ay ayatan. Sylvia, lunch break tayon. Umaykan. Aggidan pan nga ag-lunch. Umuna kalatan, Anita. Sanak pa yung mabisin. Sigurado ka? Wano, saan ka ama kapangan? Gapulang iti panangi break kan ka ni Roy? Nasakit inaramid ni Roy kanyak. Gapo ka dita kastuyan ti pamagik. Iso ana upayan kanyak. Nalamit akasta. Ngam no napudno kan ka ni Roy. Uray anya pa'y kilangam. Ayatin nakalata. Iso abay amon day jay. Saan anapudno ti panagayat na kan ka? Maladingitan naklangami. Gaputa kastoy magtanti nagbanagan ti relasyon mi. Ngam, ikagumaak ti ag-move on. Wan, kasta ti kasayatan nga aramidam. Saan laang matan ni Roy ti lalaki Mamatiak, makasarak kanto iti sabali. Tay pudpud no amangayat kan ka. Nimfa, Anita, apa man namalpas ti trabaho tayo dito'y opisina. Rumor tayo man. Sa dino nga iti papanan tayo. Wen ngagpaiso, sa dino ti pangawisam kada kami. Intayo man kit di iti bar. Nasakit na talaga tinakam ko. Iti pan nakiwin aswas kanyak ni Roy. Iso kayat ko ti aginom. Kaya't mo asawan, agbartag ka? Wen, sana bale, taitalang mat. Ken may sa, awan mat trabaho tayo inton bigat. Ala, no day tati ko na. Sana bale, taitalamanan nga agbar tayo. Silvia, agawid tayon. Nabartakan. Itulad na ka ni Jabalayo. Wan mat nangin, Sylvia. Atun tinainom mo. Saan tayo pa nga gawid? Kaya't ko pa'y ti aginom. Ngam. Agawid kayon. No kayat yun ti agawid.
mabati ak ditoy. Saan ang mabalin nga ibati da ka ditoy? Nagkukuyog tayo nga imay ditoy abar. Iso nga kukuyog tayo matlaang nga agawid. Anay ko, nagsakit ti ulok. Bigat mat gaya man. Sa dino ti ayan ko. Apay kasla saan ko mat asilit tinagturugak. Oh, Silvia, nakariing kamot gaya man. Oh, adoy, agkape ka, tapno mapudutan ti rusok mo. No kasta, dito'y balayo tinagturugak itirabi. Wan, nalaos ti bartak mo idirabii. Kat gaputa rabii una yan, inawagak laangan ni manong mo. Impakadak, ayawit ka laangan dito balay. Gaputa as-asidag dito'y manipod ijay bar ang naginuman tayo. Kasta ka di. Agyaman naklaunay kada kayo ha. Gaputa sandak abinaybayan ni dirabi. Awan ang yaman na. Pagayam da ka. Saan mi mo't akayat nga adadakas mapasamakan ka. Pasensya ka lang kuman kanyak, Nympha. Nasakit lang amin tinakam ko ka ni Roy. Iso day jay, nagbartagak. Ala, bay amon ni Roy. Maka-move on kan tumatlaang. Ne, sa di mo ti papanam, Silvia. Nakasapsapa. Mapanak ag-jogging, Manong. Nasayaat man. Tana panunot mo ti ag-jogging. Mayat deta. Tapno maksayan mo ti kinalukmag mo. Wen, Manong. Kaya't kumatanti kumutong. Nagrigat ti aggaraw no kastoy ti pamagi. Pudno dayta. Ang amni hindi mo sobraan ti agpakutong. Wen, Manong. Ala, mapanakwan. Itikas na makarugi akon nga ag-jogging. Nay, Silvia anak, nagbasit matantikinan mo. Huston day jakinan ko tatang. Masapol nga ag-diet aktan naglukmag akon. Gapo ka di ka ni Roy. Isu akayat mo ti kumutong, Silvia. Hamangan mo't numang namnama kapayla nga sublian na ka. Saan, Manong? Kinubilang ta sublian nak ni Roy. Saan kunton akayat? Ngata, hamangan nukon ko namlaang dayta anak. Pudno ti ibagbagak tatang. Manong. Itapay ta ininutan na makamove on Silvia, nagdakkelan tinagbaliwan ti pamagim Saanen akas idi ang naglukmag ka. Ita, nagkutong kamatan. Kasta talaga, Nympha. Mayat gayam no kastoy ti pamagi. Nalagan ti bagik nga garaw. Pud na dayta. Nagminar ti kinapintas mo. Itatakas tan ti pamagim. Anya? Sika talaga. Apay, sa anak ka di napintas, idinalukmagak. Napintas ka. Ngam, ad-addaman itan napintas ka. Alawanan, mamati akon. Amangan no ibabawim pay. Sylvia, nakitak mat ni Roy idikalman. Ada kadwa na babae. Nagmaya ti pamagina. Kat, anya ko mayta. Nalabit, dayjay babae tinangisukatan na kanya. Wan, nalabit akasta. Ngam para kanyak, napimpintas kalatangam iti dayjay babae. Ala, santa na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Awan kami matan ka ni Roy. Iso nga awanan bibiyang ko, no asino ti kakuykuyog na. Sa bagay, husto ka. Ngam no bilang taagsublikan ka ni Roy, saan mo ka din akayat? Saanan, linipat kun anamimpinsan ni Roy. Ken, imposible mat makisinublian pa'y kanyak dayjay. Oh, Roy, apay na nasitgan na. Agsublikan iti ayan ti kadwam. Ang mga nadapay makunana, no makita na ngay masidag ka kanyak. Pasensya kan, Silvia. Naklaatak lang amin. Kasano,
Dandanisan ka na mabigbig. Nagseksi ka maten. Kat, anya ko maita. Alakit din. Panawan na kon ditoy. Kat ni, ado pa'y tigatang ditoy palengke. Di naksingaan. Silvia, agsarita tantuan. Umayak sumarong ka rin di balaya. Ha? Taapay, anya ko matipagsaritaan ta. Awan tamutan saan ka di? Iso nga awanan ti rumba nga pagsaritaan ta. Anya, ti kunam. Nagkita kayo kan ni Roy, ija palengke? Kasta nga ron, nako nana, nga agsarita kaminto kano. Sumarong karto kano ijabalay. Gad. Anyamot nga iti imbagam. Apaman anak ko na ti kasta. Kinunak nga apay paylaang asumarungkar kat awan kami matan. Ken maysa, adawat to nang isukatan na kanya. Amangan mat, no nagsubli ti panagayat na ken ka. Kalpasan anakita na tinagbaliwan ti langam. Kasta nga tangag paiso. Ngam, kasi tinakunag. No bilang takayat nakasublian, saan kon nga awatan pa'y? Di matimbagakan ka, saan ka na sumarungkar dito'y balay? Silvia, saan na ka din nga ayayatan? Tanam na maampay laang nga ay ayatan ka? Tapno ibagakan ka, napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Silvia, pakawanan na ko ma. Gapo iti panang i-break ko kan ka. Agbababawiak, gapo taman nang imon matgayam ni Jenny anang isukatakken ka. Kasta? Kat anong sama? Gapo ta isumat ti pinilim. Gapo ta nalukmagak idi, insukat nakmatan. Iso nga anong sam ni Jenny. Total, inayat mo mat, saan ka di? Si kagayam ti pudno nga ay ayatak, Silvia. Lading itak, Roy. Ngam saan kan nga ay ayatan? Ita, single akpay laeng. Adamit dagiti agar-aram kanyak, ngam awan pa'y sinong batak kadakwada. Ket ni Matroy, damag ko, nga isuda kanumatlaan kini Jenny, tinagkagasat. Tuy pagayam mo, Silvia. Silvia, pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nalabit asan ada kayo kini Roy, ti para iti tunggal maysa. Ket dayawan ka, gaputa saan ka anakisinoblian kini Roy. Gaputa saan matgayam anapudno, ti panagayat nakin ka. Tano pudno kumanga ay ayatin na ka, saan naka kumanga imbreak, gapulaeng iti physical alangam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Silvia, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinaga na Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napiliak iti lalaki idi kabambanwagak paylaeng. Jakmat ngamin namnaman akastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mapan mo sang wan ninatok, anak ko. Uray saan mo akurso na da jay tao. Kat kasaritam latam ta itinasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umay latamat. Ay na, masurong na ka makakit-kita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa'y kit di taadagaram kan ka. Uray awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko.
Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat a balasang. Apay, ti kunayo mo nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Anya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binasted mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano ba 27 ti tawan ko? Ubingak pa'y man. Mana, adda ni manong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay, amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni manong aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda? Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnirngirsina. Sobra kamit manang. Nangisit laang, ngam nataarmat. Anya nga tano si kalaangan ti sumango kan kwa na. Siyak nga rod ti si Mango, ngam si kamat ti sapulan na. Sangwamat ama ng takaasimat. Nasingpatmat ni manong aga. Sige, sangwag. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamat manang. Siyak lakuman ti arman na. No apay asikapay laang nga minti kursunada na. Sigurado ka kayat mo ni aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamat ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kursunada, ma? Wan ko naklangarudan manang. Nagyamanak ta sinangunak, Marilyn. Apay, anya kami ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaeng. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Agbirok ka langan iti sabaling armam. Sanak nga interesado a makiinarom kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumten to ti kanito ama ayat nakmet. Ay na, pangaasim aga ah. Diyak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagaram kanyak. Dagulit da ngamin. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Ama ka no adapay namnamam no iso ti armam. Anya? Ngam Ay na, diyak kayat ti dagulit kunak manan. Di mo ipilit tabagem no saan mo akayat ti mapabainan. Kunak man no si katiar-ar man ni aga. Apay ngay at ikabsat mo matang timang sangsangaw. Saan ko akayat ni aga tatang? Kinunan ni Melinda akayat na ni aga. Di imbaga ka ni aga ani Melinda ti arman na. Ay, talaga anapili ka, balasang ko. Kaya't tupay ti kabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpat ni aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akursunada tatang? Kagurak laeng no ipilit da ti bagida kanyak. Ala anya ngay nga road no saan mo akayat. Kayat ko ni aga nga agbalin a manugang. Isu amayat mat, no ti kabsat mo ti arman na. Sapay ko na, ta sa anak ang maipada ka dagiti adun abinastad mo, Marilyn. Apay nga tang awan man laki matinumat nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam? Awan, Apay nga rood asaan ka sumungbat. Agtantanamitin kalatan. ti kunak Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbaketaklat a balasang. Anya, imposible mat nga awan plano mamakiasawa. Bisaan ka na maadan iti anak. No adan to agaram akursunadak. O di sige, makiasawa. Ngam awan pa'y ngamin nagaram akursunadak. Isungak, nakunak agbakbaket a kabalasang. Kaya't nga rood asawon day ta. Adi na kursunada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbaga. Saan ka kumamat unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamat iti gundaway. Amang ipanaknak anapot no ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakan ka. Iso amabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binastad mo manan ni Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita ang manjay adem. Natulagan ti kasardakan ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awan ton agaram kan ka. O di awan lang.
Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinong tungay ti mga iwan kan ka, intun bumakat ka. Alangan ba't ang makiasawa aklatan iti jak kap na kan, tatang? Basta nasing patlakit di ti lalaki. Sungbata mo na. Ay, kaslasan mo't ang nasayati kas tatang? Sungbatak nga oray saan kung ay ayatan? Ay, jak amo kan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang! Congratulations, Melinda, Aga. Agyaman na, Marilyn. Agyaman na, manang. Oy, sika, Aga Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dakas ka kanyak no pasakitan ti kabsat ko. Wen Marilyn. Ikari. Jak to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan manang. Mabutbutang kan ka ni Aga. Yapay lang tiyan aramidan yun dito ay anak ko. Kumay kayo, tanay. Amur-uray yan dyan pagluganan yaw. Melinda, Aga. Wen tatang. Mapantad, Melinda. Itatanalpas ti kasaryo. Anya nga iti plano yu ka ni Aga. Sa dino ti pagnaadan yo. Ijay kanumat balay da Aga, manang. Isu nga minti inaudi alalaki. Kat kuna kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawak nga rod iti kaawan munton Dudwa ka minton ka ni tatang. Agan-anad kayo akanayon kini tatang manang. Si kapay laang ti makaamo kini tatang. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Kan oray si ka Agan anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta pumasyar ditoy. Nada problema, bagaan naklaeng. Agyaman nak, manang. Tatang, aldawan. Apay asan kayo pala nga bumangon? Ay, madingarod ti bagbag ay kanak ka oh. Apay ngay, agurigor kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat nga agpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana yun ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Huwag anak ko. Ay na, nagdakkel mo tanti tiyan mo ni Linda. Dandanikan samat na naganak. Wan manang, kabulanak ita. Isu nga rod nga imayak pimasyar. Taamangan no sa anak ton ama kapasyar no aga nakakton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni Aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak nagbabawi anak ki asawa kan ko na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kini tatang? Nasayat kami mat. Ni tatang, kalkalpas na lang ang nagsakit. Diyak pinalubusan na rin mo agpilit mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Maala, urayot nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae iti umunang apo ko. Kat ay na, nagpudaw. Wen nga rod tatang, imbag lakit din ata imala ka ni Melinda. Anya ti kayat maasawan iti dayta manang. Ay awan, ang mga numasaer ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isip na asawak. Anok ngay tinapudaw. No bartek tumat laang kas kada babaero. Punaw, day tangay bagam anak ko. Maragsakan ak para kan kaading ko. Tanaadan ka iti nasingpat kan responsable nga asawa. Kinapudno na, umapapalakkan ka itantadan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsot kaon. Kat idaw-dawat ka ang makiasawa ka kumamatayin. Tapno makitak pa'y ti apukok kan ka. Tatang, saan tayo kumapay lang nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayo nga agkapsot? Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ti ibagbagakit di titong palam. Kasano na, numapukawak tao dito'y lubong. Asino ngay ti kadwam? Ay, diyak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon tatang. Isuasaan kumaday tamant ibagbagayo. Makiasawa ka nga rodan na. Tapno agtal namat ti panunot ko.
Isutikid daw ko kan ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako. No, dapay agaram kanya. Diyak ba't lang makaturugan? Wala po ka nagitimbagan ni tatang. Kasan nga agpaisungay no bumakitak to? Ang may sa aklakit no sa anak ka makiasawa. Ni Steve tinaudi ang agaram kanya. Awan matanti si Maruno. Kasanungay nga tanawanan agaram kanya. Tabakita ko. Ay, imbag pa'y ka ni Melinda tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakad. Ang siyak ngay. Kasanuak tumatan. Pasensya kan Melinda no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik nana. Ibaga na matasan ko apakananagan. Ilimlimad na mat kanyak ti marikrik nana. Saan ka mat apabasulan iti ipapatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanuak, ading ko. Ang may sa akon ta pinanawan akon ni tatang. Ala, gusto day ta na panagsangsangi ko, manang. Ang mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Ang pababawi ak itan na saan anak asawa. Awan mo't nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay sa akon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak ide. Ay, nagliday gayam ti agmay sa. Auntie, umayak man. Tika nakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka mat. Ipapahayap na ka ni Mama. Birthday nga min ni Papa. Katadabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige iha, urayon na ko na. Agsukatak laang, agkuyog tanamapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbag man ta nakaumay ka, manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak sa ading ko. Ay, italaang amarik na agtirigat ti agmay maysa. No apay nga min anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wen nga rod. Kat adapay may sa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat dagiti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaad kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaad. Taas sidag ti pagadalan. Anya ti makunam lakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige manang, taka sa umipay ti anak ko. Sige urayat no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaad kanyak? Uwan, Auntie. Takaasi kayo, mat. Awan kad kadwayo. Ay na, agyaman na kaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaam mo iti panagadal mo. Agyaman na, Auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi at tukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawi di balayda kada Sabado ken Domingo. Tuy pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, talaga nagrigat ti agbyag ngagmaymesa. Ket imbag, tay manugot ti kabsat mo, amakipagnaad ken ka ti anak na. Isu aswerte kapaylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ang Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo.
Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Josephine. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nabakita nakabalasang gapo iti kanabisik iti negosyo. Kat idi napadasak ti nakiayan-ayat. Jakon kabaalan asinaan ti inayat ko alalaki. Nga ure adu ti mapasakitak. Bueno papagayam. Intay tenggan ti pakasaritaan ni Josephine. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Damag ko. Adan kaayan-ayat ni Pia nga anak mo, Mananglita. Wan, Josephine. Manon akaanakam tinang lumbaken ka. Talagang samot akayat mo ti mabakitan na balasang. Anya nga rod ngay, Manang. Alangan mo't nga ibagak ka dagiti kakaanakak, nga urayan dakpay ama ki asawa. Apay ngamin asaan mo pay lang nga sungbatan ni Dario. Panunutak pa'y anaimbag, no talaga akayat ko ni Dario. Nakapilpili ka ngamin. Mabakitan ka lang arudin. Agpili aklat tamot Mananglita. Saan mo't mabalin aga putam mabakatan akon, kat kompor miladitan. Saan mo't akong pormiladitan ni Dario? At damit lugan na nga ibibiyahin na. Agpanunutak pa'y anaimbag, Manang. Aywan gayam, ang mga numalipatak tigagarak. Kasangay ni Pia inton umay alawasan. Umay kantoy di balay, Ay, wan gayaman niya. Imbaglangan ta impalagip mo. Kasangay gayam ti paboritok akaanakan. Ay, mabiit lang Tamang tadak iti paggatang mo iti handa, Manang. Ay na, kat pagyamanak launay at amangtad ka. Anya ka kadi. Amumot nga awan anak ko, Manang. Iso abaybay anak at tumulong para kadagiti anak mo. Imayak anti, takayat ko ngayam amukan ka tinobyok. Kan di yuliplipatan ti umay inton kasangay ko Mabalin aya sa anak nga umay inton kasangay mo. Ay na, nagwapo mo't ti kaayan-ayat mo. Anya tinagan mo itayan? Sak ni Johnny, auntie. Syakmot ni antim a Josephine. Kaanakak ni Pia. Paboritok a kaanakan. Kaslang nga agkapsat kayo lang, auntie. Sana madlaw nga auntie na kayo. Ngamin, nagubing tiro pa yo, kung nagpintas kayo. Balasang pay ngamin ni antik. Iswa talaga nga ubing tikita na, gaputawan pay anak na. Kasta gaya. Ala, mabit lang Tamang isaganak iti pagsasangwan tayo. Ada kayo gaya mananti, umunag kayo. Agyaman na, kaanakan. Ala, agtugaw kayo anti. Agyaman akmanan, kaanakan. Kaya't yung kadipay ti aginana, wano, mapantayon ija kusina. Agtugaw ka pa'y. Taitid ko pa'y ti regalo. Anya? Ada pa'y regalok? Idinto nagitid kayo ako na ni Nanang iti kasya panghanda. Natural. Adalat na regalok. Adoy. Anya ngay daytoy, auntie? Lukatam Wow! Nagpintas mo na kwentas, auntie? Saan basta-basta dayta? Puro abalitok dayta. Agyaman naklaunay, auntie. Awan anyaman na, kaanakan. Sino nga ta daytoy ang nag-friend request kanyak? Ni Johnny daytoy Ti kaayan-ayat ti kaanakak.
Aksepak. Kat kita ag ti Facebook account na. Talaga ang nagwapo ni Johnny. Kasanuda nga tamot ang nagamam mo kanipia. Ay, syakla ko man tinakaamam mo mo't iti kastoy kagwapo, idi ka ubing akpay. Ada tao. Asino nga taday ta? Inaklokatan, tiri daw. Anya ti masapol mo, Dario? Siyempre, umay ka pasyaran. Sa anak mo't ama sakit. Apay apasyaran na. Sigakid limat. Pasyaran ka. Tagar-arma kat ngarutkan ka. Kaya't ka kumustahin. No kasanon ti ilat daton ko kan kangayat. Saan ka di akinunak nga aguray ka laang? Aging ka iti ka no ngay nga agurayak. Saan ko pa'y amasong batan dayta asaludsod mo? Kinunak mo't ngamin nga agsapol kan iti sabali. Sa anak nga agsardan nga agdaton kan ka. Aging ka nga awan pa'y makita ak ayan-ayat mo. Pues, dinak nga ro dagdagan amang sungbat kan ka, Dario. Nag-heart react manan ni Johnny iti kabarbaro a post ko aladawak. Nag-comment pa'y. Nagpintas ka at talaga. Kunana. Replyak ti comment na. Ag-thank you ak. Busy kag sakit di Si Kamat Graham, best friend. Kita saan mo pa yan napuutan ti yasideg ko? Asino ay ti kachat-chat mo? Awan ti kachat ko. Nagreplyak lang iti comment ti post ko. Oh, gumatang ka ka di? Juan, igatangak man iti kwentas ti agraduar nga anak ko. Sige, agpili ka lang, best friend. Ibagamot kanyak na dan update iti love life mo. Awan pa ka di boyfriend mo, ha? Awan pa'y. Di ka di madanagan. Tasika ti umuna ang makaam mo, no addan ka ayan-ayat ko. Addan notification iti cellphone ko. Birthday gayam ni Johnny ita. Saan mo't anagawis? Saan nga ta naghanda iti birthday na? Kablaawak man iti happy birthday iti messenger. Aday ta. Na-type ko na. I-send ko na. Pasensya kan ha, no nakadisturbo ak. Inawagan kan, tapno masungbatam adagos dagiti kayat ko nga idamag kan ka. Anya tinamagan? Saan ka kadi naghanda ita a birthday? Sa arin? Gastos lang. Nag-lunch kami adwa ka ni Pia iti restaurant. Kasta ka di. No kayat mo, umay ka dito pwesto. Taadaited ko a regalo. Malagip mo pa imot siguro dito eh. Impasyar na ka ni Pia dito itinaminsan. Saan ka di? Wan, amok kita. Urayin lang nga ron ta umayak. Okay. Urayin ka nga Rod. Bye! At pwede regalo kan ka. Pasensya ka na. Saan kun abinungon? Ta saan kumot napakadaan a birthday ita? Happy birthday! Anya? Nakasta, irigalom kanyak la ito eh. Saan mo kaya? Kayat ko Kayat ko la unay, Josephine. Kat, agyaman ka. Ha? Inagam ti pingping ko? Saan mo latakuman nga ibagbaga iti ka anak ka? Sige, saan ko nga bagbaga? Awan ka di tilakad mo inton malam? Kayat mo tagsangot ang ag-dinner? Sige. Total, awan mo't lakad ko. Apay ka di Dario. Anya ti masapul mo? Mabalit ka ding agkita tayong malam. Agdinar ta ko nga. Sagot ko. Jack Masango, Dario. Adalakad ko. Sa dino. Apay ko mga ibagakan ka. Pasensya ka lang kuman
kasangay ko nga minita. Kayat ko asikat ikaduwak nga celebrate. Kasta? Pasensya kan? Saan mo mat ngamin nga imbaga adagos? Ada appointment ko inton malam. Kasta ka di. Urayin ka nga rod, aging gamalpas. Pasensya kan Dario, ngam talaga sa anak ang mabalin ita. Bye! Anya lakit din apan na kairan-ranana. Agpadada ka ni Johnny, iti kaaldawan, ti kasangay. Kasunod ito yun, Josephine. Agungat lakit inipiya na maamuan na tinapasama ka na ta. Saan mo nga ibagbaga, Johnny? Ilimat ta. No kasta, okay lang kan ka at dua kayo tibiyag ko. No pagpilyan ka. Asino ti pilyam kada kami? Tsaka mo, ngam, awan pa'y napasama kada kami kanipiya. E din to tadatakit at dan napasamak. Kabaulam ka din nga isina ni Pia para kanya. Ha? Uray saan pa'y nga ita? Inutam nga isina. Sige, no isuti ko na. Tapno saan ka amarigatan nga umay dito'y ayan ko? Mangirwarta iti motor mo. Ha? Kasanon no damagan ni Pia no nangalaki ti motor. Saan ko nga ikash ti motor? Uray hulugam. Ngam siya ti mangtad iti hulog mo. Sige ah. Sika nga ro ti makaam mo. No agdamag ni Pia, ibagam ahul-hulugam. O sige, Josephine. Dario, anya ti araramidam dito balay? Ti kunam, saan ko nga mo ti araramidam, Josephine? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sinursurot ka iti nalimad. Amok nga adda relasyon nyo, iti kaayan ayat ti kaanakam. Tangiwat mo. Awan ko mati pangibagbaga am iti dayta. Tanakababain. Amumat kaya makababain. Adak dito ya mangururay kan ka. Ngam apay at tipay kaayan ayat ti kaanakam ti kayat mo. Pasensya kan. Ngam ni Johnny ti ay ayatak. Nga uray kaayan ayat ti kaanakam? Pasensya kan, Josephine. Ngam dumanon daytoy iti kaanakam. Anya? Dakkel ti respeto kan ka, auntie. Ngam dinadail mo laang. Jack impagarup amaramid mo ti kastoy kanyak. Pasensya kan, Pia. Pakawanan na kuma. Ngam agayatak unay ka ni Johnny. Ken adda pa yan napasamak kada kami. Ala, tapno awan mat may bagbagam. Kan tapno makapagsubadak kadagiti amin at tulong mo kada kami. Itadkon kan ka ni Johnny. Kukwam lang, kaputadjakon pagan ano ti lalaki ang manluloko. Pia, saan na kumamat akagura? Quits tan, auntie. Awanan ti utang ko kan ka. Gaputa inagaw mo matan ti kayan ayat ko. Kumusta? Nagsarita kayo ka din ka ni Pia? Wan, Josephine. Kat insinan akon. Pasensya lang ni Pia. Ngam, talaga napatid kan kanya, Johnny. Imbag ka ni Pia, tawan pa'y napasamak kada kayo. Nalaos ti pungtot na kanyak. Patsyak asaan na kung akayat na dyan. Nasayag mo't nga rod. Iti kasta, masolo kan. Wan, kabukbuk ko dan nakon. Ay, tuso ka talaga. Kaayan ayat ti paboritom akaanakan. Sinulot mo kit ding? Awanan maramidag. Tay sukat nga rod tinakarik na, kiti panagayat. Kad, kasano itan? Di ka gurgura na kan ti kaanakam. Patsyak, agbao tumatla ang tigura na kanyak. Masiguradom ka ding ay ayatan na ka ni Johnny? Ha? Oh, apay adi ka makasungbat. Aramidag ti amin. Iti kasta, ayatanak ni Johnny.
Ay unay kan Josephine. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Amok akaguranak, manang. Ngamawanan maaramidak. Agayatak ka ni Johnny. Isinamket din day di alalaki. Naaramid nanto pa'y alinuko ni Pia. Si kanto lakit din. Aramidak ti amin. Tapno sa anak apanawan ni Johnny. Manang, Agpanunot ka kumaan na impag Josephine. Kaya't nakadayjay, gaputaam muna nga adda kwartam. husto na, manang Lita. No awanan ti bagam, pumanaw kan. Saan ka di apod no ti imbaga ni manang mo? Nupod numan a kwarta ti kayat ni Johnny kanyak. Ikarigatak asaan a maibos ti kwartak. Iti kasta, saan nak apanawan? Kasta ti kayat mo? Saan ka di amay mayat no saan nakaapanawan ti lalaki? Gaputay ayatan na ka? Tsaka mo, Celia. Ang agpayso siguro ti kunada, abulsak ni ayat. Adakan ka, no ipalubos mo akasta. Ngam no saan mo nga ipalubos? Saan nga agbalin abulsak ni ayat? Mga alak ko may ti kwarta, Josephine. Itan ti maudi pa ng hulog ko iti motor ko. Ay, wan gayam. Malpas matlaangan ti motor mo. Wan nga ron. Makunak akukwak at talagang dayjay ang motor. Kukwam a talaga. Gaputa na kanagan kat ngarudkan ka. Kat saan asinsinan a motor dayjay. Gaputa di kalidad a motor. Agyaman ako, nay. No saan agapukan ka? Awan ko mat motor ko. You're always welcome, Johnny. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Nga oray saan da ka na pampansinan da piya kan ti inana? Patsak adumtang to ti aldaw. Nga agkakapiya kami matlaang, Johnny. Awanan. Saan kon amawagan ni Johnny? Dimtang ka din ti pagbutbut ngak. Ita ka din da ito eh. Nagsakit. Ay ayatag unay ni Johnny. Gapo ka dita na bayadan ng timotor. Iso asaanin nga agparik na kanyak. Daytoy ka din ti karmak. Gapo iti panangagaw ko kankwana. Iti kaanakak. Aging gaita, saan pa'y nga ammo da Pia ken manang Lita, asaanin nga agparparang ni Johnny kanyak. Ket planok meten ti umasidag kadakwada, tapno agkid daw iti pamakawanda. Tuy pagayam mo, Josephine. Josephine, pagayam ko, dayta ti kasayaatan nga aramidem, ti agkid daw iti pamakawan, nang runa, takaanakampay a mismo, ti napasaktam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan, ti panakaidrama, ti pakasaritaan ni Josephine. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken sound effects, Roger Ramirez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.